Вӗсем ӑмӑртусене хутшӑнмаҫҫӗ пулсан та аренӑсемпе тупӑшу лапамӗсенче мӗн пулса иртнине йӑлтах пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Сӑмах спорт тытӑмӗнче тӑрӑшакан журналистсем ҫинчен. Пӗр-пӗрин хушшинче вӗсем республикӑра иртнӗ «Спорт стилӗ» конкурсра ӑмӑртрӗҫ. Журналистӑн турнирсенче спортсмен та, хавхалантаракан та, тӗпчевҫӗ те пулмалла. Вӑл информацие халӑх патне туллин илсе ҫитернипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Спорт журналисчӗ ӑмӑртусене танлаштарма пӗлет, кашни спортсменпах пӗр чӗлхе тупать. Ун пеккисем Чӑваш Енре те сахал мар. Мал ӗмӗтлӗ, хастар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан калем ӑстисем ҫулсеренех «Спорт стилӗ» ӑмӑртура тӗл пулаҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 6 тӗп тата 5 ятарлӑ номинаципе ирттернӗ. Эсир спорт историне ҫыратӑр. Эсир тӑрӑшнипе ҫынсем физкультурӑпа ытларах туслашаҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Сумлӑ лару-тӑрура пирӗн ӗҫтеше, теле тата радио кӑларӑмсен продюсерне Татьяна Трофимовӑна физкультурӑпа массӑллӑ спорт мероприятийӗсене ҫутатма пулӑшнӑшӑн Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Татьяна йӗркелесе пынипе Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах ӑмӑртусем ҫинчен кӑсӑклӑ сюжетсемпе репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл хавхалантарнипе журналистсем хӑйсем те спорта явӑҫаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.